Hola chicos, soy Emi de Slime y en este video les voy a estar enseñando cómo hacer un slime hiper mega crunchy junto a Elmer's. Voy a elegir este pegamento morado de Elmer's que realmente me encanta ya que viene con el color incluido. También necesitaremos pelotitas de colores, yo estaré escogiendo mis dos favoritas. En un bowl limpio agregamos todo el pegamento. Utilizaré activador Elmer's para hacer el slime. De a poco agregamos el activador al pegamento y revolvemos con mucha paciencia. Una vez que el slime esté listo, agregamos las pelotitas de colores con mucho cuidado. Y las incorporamos al slime para que quede hiper mega crunchy. ¿Sabías que puedes formar figuras con un slime extra crunchy? Y el sonido es muy satisfactorio, la verdad. Miren, escuchen. Los invito a jugar con este tipo de slime extra crunchy. Espero que hayan disfrutado el video. Los saludo desde Chile. ¡Bye!